kecheng pen lo. APHLC along kedodun. Seta pini kopi apotsi neli kache-odun lapu mate ilitum kachipusi APHLC atum khei inglong akhei an cherai nangji pusi kaiketa ningje bom. Ilitum APHLC atum kadokave kethe keding atum anta heta pini apor, apor pen apor, apor pen arni pen arni. Non ke kecheng ako ke keche amen ingthan nangji pusi lamthe ta paklang bom. Seta ke non ke keche amen tangthanji kali, keche aphansi ako pangrum pon bom lapuson. Non mo ke Khilonjia Okhomia aphan parlo ponlo, lapen non Adivasi atum aphan parlo ponlo, mo arni ke-ong ke Bihari Bengali aphan ta alanglitum ta kepang parlo ponji aphansi bor-i ponji pusi neli chinidam. Athe kechengsi ako ke alanglitum along ke-support dun, neli ke-protest dun anta neliphan nangkechingvai, nangpahemso, nangkethan lapuson. Alanglitum kethe kebe aso mane Khilonjia punon Adivasi atum ilitum ke alanglitum along chepahelo dun nangji pu neliphan nangthan bom. Seta lapu pini apor abang ke Adivasi atum aphan ta district membership pekpon, central along pekpon, lapuson ethek ponlo. Ako ha Khilonjia atum aphan ta angtan kata alhi sapu asonsi aman pipo pulo tangte konatsi alanglitum aphan mesen pu neli, ili kamunthi dun nana. Mo arnisi ke Bihari Bengali aphan ta alanglitum keparlo aphansi kebor-i ponpo. Lasi lahai pensi neli alanglitum APHLC pen che-osi BJP along joining dun. Non pini nelitum PS secretary, president, lapen leaders, member kadokave an pen ba team atum an abang ke bang 22, lapen la klem barim atum ta do, lapen te kadokave ke bang 300, don 300, adon, don 300, don 300 sose nelitum APHLC along, BJP along chepa-ok dun do. Neli pamu heta pen ta pulo je alanglitum ta arnisi ko ikethan ikimum mesen ilitum inglong akhei an chingrum a-platform, inglong akhei an chingrum nangji, inglong akhei an chingrum lote ilitum khei cherai unji pusi pupo. Seta non apor mo pen heta neli pulo, non ke Adivasi ta inglong akhei pusi pubom, ST pusi pudun. Khilonjia atum mate ST asonsi pangthek ponrong. Pulo tangte mo arnisi ke alanglitum ha Bihari, Bengali, Nepali atum aphan ta lasonsi alanglitum vote kechepahi mane election kechepahi pen amen pen alanglitum aphan ta ako kepangrum ponji aphansi mo bor-i pon matha ponji pusi neli mathadun. Lasi neli lapuson thakthak pulo tangte ilitum non ilitum aphan BJP a-party ilitum aphan Doctor Tuliram Ronghang ekeja pon lapu-an kachingthur pen chenglok lapen dhorom lapen khei chipupe, dhorom chipupe, pin pen angri pen kepon thek, angri kepado thek, angri pen ilitum keklem kedam thekdunlong, lahai thekdunlong pensi neli che-o pen lapu join dunlo. Neli along kaprek pudam un-e seta Bokajan LA lapen Deopani homosti ke non ningkan hini kethom let bore ta ladak ke kehai unji pu ke neli thekdam longle. Pini ilitum Bharatiya Janata Party along chepa-ok dun, ilitum ning samo-lo, lapen pini tarik 6 arni Madhuram Terang along dak mass joining program along ilitum kedung arat atum tame Team Karbi Anglong keja along itum chepa-ok dun long lapen kam chise pen an cherap itum noi aphan itum ning sampiklo. Lapen kopi apotsi nelitum Team Karbi Anglong along chepa-ok dun abangke lapu henlo je Karbi Anglong, Karbi akhei aphan kesung pen kepajok ke matro la Doctor Tuliram Ronghang sir pen akaprek majok ta un-elo. Lasi labangso Doctor Tuliram Ronghang sir aphan keklem kedam, ning kangsam kedo, mate kethe kethekdam along, ke-un kethekdam along ajoine si nelitum Congress a-party pen GOC, nelitum pu alangli Mahen Singnar akehai, AGS, dak Deopani Mondol Committee, alangtum tebe CO8 pensi non Tuliram Ronghang sir keja along nelitum cherap chedun si nelitum pini arni pen ke BJP along chepa-okdunlo. Nelitum non mat ke tang horim lake thom an ke nelitum join dunlo. Ladak nelitum along arpu kedo atum ta do, mate members atum ta do. Government Chief Minister abang jutsi APC atum abang si me kapita kita Taralangso Karbi Riso Nimso Rong Aje Katalon, Karbi People Hall Taralangso along bang suri kep tu si armu along. Bang non bang ke pachini thekthedetlo. Non sitame kadokave ta chini nangpo je Team Karbi Anglong, la Tuliram Ronghang sir keja apot Team Karbi Anglong keja kemesen along ke kadokave sitame chetongdunlo, bang ke itum kemang Karbi akhei kemang aso ta kechunche thangnat ta ave. Lasi kadokave ta chetongdun nangji. Lasi nening theklong alon kedam kaprek kaprek a-party, mate party atum sitame non party ke chetongdunji, mate athe pulo keja abang mesen. Lasi kadokave chetongdunji ning thek kedo.